Tere kõigile! Mina olen Elo, Koralliklubi sõltumatu turustaja ja tänase loengu teema on siis rakutoit, nutriendid, kõik, mis siis on seotud sellega, et miks me üldse sööme ja mis see peaks meile andma ja kuidas siis see organism seda ümber näiteks töötleb, kuhu see kõik läheb ja miks. Et vaatame siis seda kui terviklikku pilti just toitumise seisukohalt ja vaatame, kus me siis välja jõuame. Täisväärtuslik elu, nii, et siin on väga ilusti toodud sellise päikesena natuke või ka maatuumana, kui te nii tahate võtta. Et see, mis paistab väljapoole, eks ju, et see, kuidas me ennast tunneme, milline meie keha välja näeb, eks ju, et kas me jätame terve ja tervises oleva inimese mulje, eks ju, et kas meie küüned on tugevad, kas meil karv läigib, et kas nägu on meil vinniline või sile, et kui hästi me füüsiliselt vastu peame, kui kaua me elame ja mis kvaliteediga ennekõike see elu on. Ja kõik see siis on see nii-öelda väline pool, eks ju, aga see kõik tuleb sellest, mida me enda sisse paneme, et me oleme kõik kuulnud seda väljendit, sa oled see, mida sa sööd ja seda tõsiselt sõna otseses mõttes. Sest et see toidu kvaliteet, mida me enda sisse paneme, määrab ära selle, millise kvaliteediga on meie tervis, organism, meie rakud. Sest lõpuks see terviklik organism ehk siis süsteem ju moodustatakse kokku väikestest rakkudest. Rakud moodustavad kudesid, koed moodustavad organid ja organid moodustavad terveid süsteeme ja siis tõmmatakse nahk peale ja kõik, mis selle sees on, see ongi inimene. Aga lõppkokkuvõttes koosneme me ikkagi väikestest rakkudest. Ja sellepärast me ei pea toitma oma keha mitte burgeri ja koka või selle banaaniga, vaid kõige selle söömise eesmärk on see, et me toidaksime oma rakke vajalike toitainetega. Imepisikeste osakestega, mis on sinna kuhugi toidu sisse siis ära peidetud, et need on vaja siis sealt kätte saada. See toit on vaja kõigepealt suus ära hammustada, katki, ta läheb makku. Magu töötleb seda maohappega veelgi peenemaks, ensüümid aktiveeruvad, hakkavad lagundama seda niimoodi, et lõpuks saaksid ka bakterid, siis, kes meie soolestikus elavad, selle niivõrd laiali lammutada, et need mikrotoitained siis me saaksime imepisikesed osakesed sellest burgerist kätte. Nii palju, kui neid seal midagi võtta on. Nii et kui me need pisikesed toituained siis oleme kätte saanud, need lähevad läbi soolestiku seina vereringesse ja vereringe siis viib neid igale poole väikese varba tipust siis kuni juukse juurteni üle keha laiali. Viib täpselt sinna, kuhu seda kõige rohkem vaja on. Aga seda kõike ei otsusta mitte meie, vaid selleks on siis inimene kui terviksüsteem, eks ju, et saab selliste asjadega ise hakkama samamoodi, nagu me ise ei suuda kuidagi kuskil mingit nuppu vajutada, et hakkame nüüd seedima või et rahuneme nüüd maha või vajutame mingit järgmist nuppu, eks ju, et mida meil parasjagu on vaja, et ma ei tea, Max näiteks toodaks sappi, on ju. Et jube hea oleks, ma olen tihtipeale mõelnud, kui meil oleks vähemasti üks tulukene, selline tulukene, mis annaks märku, et meil on omega-3 defitsiit ja ammu oleks aeg minna õlivahetusse, aga kes teab, võib-olla kunagi kauges tulevikus futuristlikus maailmas saab olema selline integratsioon inimese tervisele ja organismile. Nii, aga mis on siis toitainete allikad, eks, et milliseid toitaineid me üldse vajame, milliseid toitaineid vajab meie rakk, keda me proovime toita, eks ju. Valgud on siis need, mis ehitatakse üles aminohapetest, mis on peamine ehitusmaterjal kogu meie kehas. Ja aminohappeid peaks olema siis väga laia skaala. Ehk siis tegelikult meil läheb vaja kõiki aminohappeid, kuigi nad jaotatakse asendatavateks ja asendamatuteks. Nende vahe on nüüd selles, et asendatavaid aminohappeid saab meie keha ise ka toota, aga asendamatuid me peame saama toidust väliselt. Neid ei saa me mitte kuidagi muud moodi. Sellepärast ongi nende nimi asendamatud. Need on näiteks tauriin, võib-olla esimesena tuleb mul pähe.
8 tükki ühesõnaga siis. Nii et juba tänu sellele meie toidulaud peaks olema võimalikult kirev ja rikkalik. See ei tähenda, et me peame kõike sööma, ärge kohelge oma keha kui prügikasti. Ühest otsast läheb midagi sisse ja küll see süsteem selle kõigega hakkama saab. Ega mõnda aega saab, aga mitte lõputult. Siis kui nüüd ehitusmaterjal selline peamine on olemas, siis järgmisena kindlasti rasvad. Rasvadest moodustatakse rakumembraan ehk siis see nagu rakuaju. See siis põhimõtteliselt kest või mull, mille sees siis rakk oma neid elutegevust siis toimetab põhimõtteliselt, eks ju, et läbi selle membraani võtab rakk vastu hapnikku, vett, toitaineid, kõike ja eritab jällegi siis väljapoole elutegevuse jääkaineid. Nii et rasvad hästi-hästi olulised. Siis süsivesikud. Süsivesik ehk siis tegelikult nagu suhkur põhimõtteliselt kokkuvõttes, sest et lagundatakse, eks ju, kõik sellised süsivesikute allikad lõppkokkuvõttes meie kehas glükoosiks ja glükoos on siis üldiselt suhkur. Nii et see on siis kõige kiirem ja kergem energiaallikas. Et kui võrrelda rasvadega, sest ka rasva saab kasutada energiaallikana, siis rasvaahela nagu lagundamiseks tuleb teha palju rohkem tööd ja seetõttu on ta palju aeglasem energiaallikas. Aga süskarid saab võtta kohe nagu kasutusele. Nad seedivad hästi kiiresti ja juba on nad veres ja juba nad hüpitavad meie seda veresuhkrut siis, eks ju. Nii, vitamiinid. Vitamiine on siis ka 2 liiki, on rasvlahustuvad ja vesilahustuvad. Kuskil 20-80 siis omavahelises nagu vahekorras. Rasvlahustuvad vitamiinid, kõige esimesena tuleb meelde E-vitamiin, mida tihti kasutatakse nagu näiteks kosmeetikas kreemide säilitusainena, et ta lihtsalt hoiab ta nagu värskena. D-vitamiin, millest kõik on, eks ju, teadlikud, eriti siin Eestis. Külm ja pime talv on meil, et D-vitamiini kindlasti peaks juurde tarbima. Nii et teise poolt jälle võib-olla, mis esimesena pähe tuleb, kui öelda vesilahustuv vitamiinid, on siis C ja B-vitamiinid. Et just tänu sellele, et nad on vesilahustuvad, siis väga lihtne ei ole nagu seda üledoosi nendega saada, sest et kui te vähegi vett joote, siis keha saab üleliigse lihtsalt uriiniga välja viia. Et teda ei hoita kuskil väga varuks. Et kui seda toidust tuleb, eks ju, näiteks sõite mingi värske puuvilja või mingi biotäie marju, seal oli C-vitamiin sees, siis see võetakse suhteliselt ruttu nagu kasutusele ja kõik, mis üle jääb, see lükataksegi kohe välja. Nii et see on ka põhjus, miks just vesilahustuvaid vitamiine peaks tegelikult regulaarselt kas siis saama toidust või võtma juurde. Et eriti võib-olla ka jällegi sellel talveperioodil, kui on juba hakanud need viljad oma seda toiteväärtust seal sahvris või keldris kaotama ja me igapäevaselt seda C-vitamiini niimoodi ei saagi enam. Teine asi on see, kui te panete marjad näiteks sinna sügavkülma, eks ju, siis sügavkülmas nad säilivad, ka C-vitamiin säilib väga hästi ja päris palju kauem. Nii, mineraalid ehk siis mineraalid on siis need, mida me võiksime saada veega, kui me joome sellist vett, mis tuleb kuskilt mineraalsest pinnasest otse, on ju. Eestis meil väga ei ole selliseid kohti, et on teatud allikad, mis on siis tuntud näiteks nagu Värska, eks oma mineraalisisalduse poolest, aga puuritakse ka nagu väga sügavalt, kus siis see vesi on juba mineraalidega rikastatud. Tihtipeale sellised mineraalveed tulevad peamiselt meile võib-olla sealt Kesk-Euroopast mägedest, sest mägedes seal mööda mäge alla voolates ükskõik, kas ta on see sulanud lume nii-öelda siis tekkeline oja, aga sealt mööda kive uhtudes, siis ta paratamatult tõmbab sealt neid, nii-öelda kraabib omale mineraale kaasa, et just sellepärast on, ma ei tea, Evian näiteks, eks ju, esimene asi, mis tuleb meelde kohe, et on nagu ka selline nagu hea mainega vesi, mida peetakse kvaliteetseks ja mineraalide rikkaks. Nii, et enam-vähem saidki need põhilised rakuvajadused siis kokku loetud siit. Vitamiinid, mineraalideks ja vitamiin ja mineraal töötab alati koos. Vitamine, siis ehk siis juba see sõna, mis tuleb ladina keelest, näitab, eks, et vita on ju elu ja vitamiini ülesanne ongi anda mineraalidele elu. Ehk siis üks on transporter ja teine on nagu energialaeng, sest et lõppkokkuvõttes need protsessid, mis meie kehas toimuvad, mis hoiavad meid nagu
elusana ja käimisel, eks ju, niimoodi, et me liigume, meil on energiat, see tegelikult muudab meid ju justkui nagu elektrilisteks olenditeks, sest kõik toimub nagu elektriimpulsside baasil. Nii, aga milleks siis probiootikumid, eks ju, et kui me nüüd uuesti läbime selle seedeprotsessi, ütleme, me jõime vett, meil on tekkinud piisavalt sülge, limaskest on niisutatud, toit läheb alla makku, kui vett on, siis saab tekkida ka maamaht, maagu seedib seda toitu, nii ensüümid aktiveerusid, sest vaatasime oma toidule peale, aju sai signaali, et ahah, me tegeleme söömisega, andis kohe organismile käsu ensüüme hakata tootma. Nii, siis mis roll on probiootikumidel? Vot nagu enne mainisin, need on nemad, kes tegelikult aitavad siis sellest toidumassist lõpuks tuua välja kõik need eelnevalt mainitud siis toitained. Ja mitte ainult, vaid tihtipeale nad aitavad ka nagu ise toota meile neid vajalikke nutriente ja loomulikult nagu kindlasti paljud on kuulnud, mikrobioota siis on see, mis tegelikult annab meile ka immuunsuse. Immuunsus algab alati soolestikust. Nii et on hästi-hästi oluline, milline keskkond seal tegelikult valitseb. Mida paremini te hoolitsete tegelikult oma nende soolestiku bakterite eest, ehk siis need saad probiootikumid, seda paremini te ennast tunnete, sest ärge unustage, kõik heaolu ja õnnehormoonid toodetakse soolestikus. Kui te hoiate oma bakterid õnnelikud, siis nemad vastutasuks toodavad teile õnnehormoone ja olete ka teie õnnelik. Nii et tasub nende eest hästi hoolitseda. Aga probiootikume saab siis lisaks kõikidest näiteks loomulikult eelhapendatud toitudest, olgu need siis kapsad või kurgid või ükskõik millised juurviljad, aga need peavad olema tehtud siis mitte äädikaga, vaid just loomuliku hapendamise teel. Vot siis hakkavad seal need bakterid elama, kasvama ja sellist nagu loomulikult hapendatud toitu võiks tegelikult igapäevaselt tarbida. Kui te seda teete, teil on immuunsus tugev ja teil toit kõik seedub kehas väga hästi, head bakterid hoiavad need nii-öelda patoloogilised ja haigust tekitavad bakterid kontrolli all ja te ei pea tegelikult kokkuvõttes oma tervise pärast väga muretsema. Nii, ja viimase asjana siis kiudained. Miks on kiudained head? Sest nemad on peamine toit siis just nendele samadele probiootikumidele. Probiootikumid vajavad kiudaineid. Niisiis. Ja mitte ainult, kiudained on selline huvitav nähtus, et ühelt poolt nad aitavad hoida nagu toidu siis nii-öelda toitvamana selles mõttes, et kui te sööte näiteks värskeid vilju näiteks koorega, ütleme, sööte ühe õuna ära või kõige kiudaine rikkamad võib-olla asjad on igasugused marjad, kus on näiteks need väikesed kõvad seemned sees, ütleme nagu vaarikad, põldmarjad, kindlasti ka näiteks granaatõun, sest kiudaine paisub veega kokkupuutes ja muide tal on selline huvitav omadus, et kui teda süüa kõige esimese asjana, mingit kiudainerikast asja söögikorra ajal, siis ta moodustab mitte soolestiku, aga siis mao seina nii-öelda sinna sissepoole siis sellise teatava nagu, ma ei tea, nagu kaitsekile või sellise nagu kihi. Ja kui te nüüd õiges järjekorras toitu sööte, siis tegelikult seedivad nad teatud oma loogika järgi ja see aitab hoida seda, et kui nüüd seal toidus viimase etapis tulevad ka need süsivesikud, võib-olla söötame mingit magustoitu, siis need ei lähe otse nagu rasvarakkude tootmiseks, vaid ta justkui nagu natukene kiudained aitavad kaitsta teid. Aga liikudes läbi soolestiku, siis kiudained kindlasti aitavad nii-öelda kraapida puhtaks ka see meie väga-väga sellist kurrulist soolestiku seina, et siin nende kurdude vahele just ei hakkaks kogunema mingisugune siuke roiskuma minev toit, mis oleks selle omakorda nagu toiduks bakteritele ja muudele võib-olla parasiitidele. Ehk siis ta aitab hoida meie soolestiku nagu seda sisemist keskkonda puhtana. Nagu harjaga seda asja tõmbab seal krõps-krõps. Nii et kiudained hästi olulised, et annab täiskõhu tunde, aitab hoida nagu süsivesikud kontrolli all ja toidab siis probiootikume. Nii et kõike seda on vaja selleks, et me saaksime ennast hästi tunda, et meie rakud tunneksid ennast hästi ja kogu süsteem toimiks nii-öelda siis jätkusuutlikult, andes meile energiat ja hoides meid noorusliku ja tegusana. Aga toitainete roll, et natuke juba peatusin sellele, aga vaatame siis lähemalt, mida ja kus vaja on, et kus midagi mõjub. Valgud, nii, nagu ütlesin, siis peamine ehitusmaterjal organismis.
ta nii-öelda siis jah, annab oma teatud sellise katalüsaatori rolli sinna, et tekivad need biokeemilised reaktsioonid, siis kuna valk on siis peamine see ehitusmaterjal organismis, siis on ta ka väga palju seotud nende protsessidega, mis seal raku sees toimuvad ja kindlasti ei saa alahinnata siis valkude rolli ka immuunsuse siis töötamises. Rasvad. Rasvasid on siis vaja absoluutselt kõikides meie keharakkudes, nagu ütlesin, sellest moodustub rakumembraan, aga nagu ka mainisin seda, et rasvase ahel on pikem, siis see annab meile stabiilsema energia. Siis ta ei hüpita niimoodi seda veresuhkrut tänu sellele, et ta aitab hoida seda nagu niisuguse pidevamana, samas paneb meie kehaga rohkem tööle, et kui on üle kilosid seal võib-olla puusa peal, siis saab just seda suhkrutest moodustunud rasva, võib-olla seda energiavaru ära kasutada selleks, et jälle saadud nagu rasvasid siis seedida. Rasvast rasvarakke ei toodeta. Nii et seda te ei pea kartma, kui te panete oliivõli sinna salati peale omale või sööta rasvast kala, eks ju, et sealt ei tule teile nagu seda rasva, millest rasvarakke moodustatakse. Rasvarakud moodustatakse suhkrust. Aga lisaks on rasva vaja siis näiteks ajul, maksal, sellistel nagu rasvasematel kohtadel meie organismis, siis närvisüsteemil kindlasti, eks ju, et kuidas me saame aru, et meil on häid rasvhappeid, eriti just oomega-3 puudu, kui te olete väga kergesti ärrituv. Kujutate ette näiteks elektrijuhet. Tavaliselt, eks ju, elektrijuhtmel on selline isolatsioon on seal ümber, sellisest pehmest plastikmaterjalist, aga kui nüüd elektrijuhe peaks katki minema ja see isolatsioon seal katkeb, isegi kui see traat seal sees ei purune, aga näiteks isolatsioonis on mingi terve tükk on puudu. Ja kui elektrivool sealt läbi liigub, eks ju, lööb sädemeid. Täpselt samamoodi tunneb ennast tegelikult närvisüsteem, kui teil ei ole nagu piisavalt oomega-3 rasvhappeid. Siis on närvisüsteem ka selline, et kogu aeg pillub sädemeid, iga asi ärritab, kohe tahaks, ma ei tea, plahvatada ükskõik, mis keegi ütles, on ju. Ja siis on kogu maailm kõiges süüdi. Tegelikult ei ole. Peaks vaatama külmkappi, mis sul seal täpselt on, eks ju, võib-olla tuleks täiendada veidike menüüd rasvase kala osas. Sest alati kõige paremini me tegelikult saame nagu toita neid kätte siis, kui me saame neid koos toiduga, sest et see on loomulik omastamise viis ja kui me võtame toidulisandeid juurde, siis selliseid nagu toitvaid asju on just alati kõige parem võtta koos toiduga. Kuskil seal seedimise võib-olla söömise keskel, niimoodi, et nad jäävad sinna ilusti muu toidu nagu vahele. Siis mitte ainult täpselt nagu siin on ka välja toodud, et see rasvu on vaja selleks, et maks saaks siis omastada, aga ka varus hoida rasvlahustuvaid vitamiine, sest neid hoitakse palju kauem varus. Selleks aga on maksal vaja rasvhappeid ja rasvhappeid on tal vaja ka selleks, et verest välja puhastada rasvlahustuvad toksiinid, viia need sappi. Lisaks, kui olete väga palju nagu suhkruarmastaja, siis võib juhtuda, et maks läheb rasva. Mida rohkem maks rasvas on sellest suhkrust, seda vähem on tal ruumi, et hoida varus just neid samu rasvlahustuvaid vitamiine. Nii et olge ettevaatlik maiustamisega. Leidke omale tervislikud alternatiivid, näiteks puuviljad. Nii, süsivesikud. Siis see on kõige kiirem energiaallikas, eks, et tunnetavad, näiteks teinud sporti ja väsinud, siis tahaks ruttu midagi, et silme eest hakkab juba mustaks minema, energia on otsakorral, siis mingisugune süsivesik kiiresti kohe taastab selle nagu balansi siis. Et seda on hea lihtne kohe kasutusele võtta, keha ei pea väga palju vaeva nägema selleks, et süsivesikut siis kasutusele võtta. Ülejääk siis läheb sinna reservvarudesse ehk moodustatakse glükogeen ja võib-olla mõned teist on kuulnud ka glükeemilisest indeksist, et siis sealt glükogeenist see tuleb. Aga glükoosi kasutatakse ka mitmes muus kohas meie kehas, näiteks nagu siis see liigesevedelik on ka oma sisult tegelikult glükoos, samamoodi see küünevedelik, et kui see küüs hakkab siit naha peale siis välja tulema, et siis ta on vedelal kujul siin selle naha all sellistes padjakestes ja sealt siis tasapisi kasvab selline tugev küüs. Nii et
et see ei tähenda nüüd seda, et kui kõvasti lusikaga glükoosi süüa, et siis saate liigesed paremini töötama. Selleks on natuke teine formaat. Hüaluroonhapped ja kondroitiinid ja muud jutud. Siis vitamiinid, nagu rääkisin, eks ju, on oluline ka sihuke energiaallikas. Paljudele rakkudele, eks ju, on vaja erinevaid asju. Ehk igas organis on oma teatud tüüpi rakud, et kõik rakud ei ole päris ühesugused, eks ju, et kui me mõtleme näiteks luustikurakke või mis hästi aeglaselt näiteks vahetuvad, eks ju, et nende struktuurne koostis on teistsugune. Nemad vajavad näiteks kaltsiumit mineraalainena rohkem võib-olla, aga ka rasvlahustajad siis K2 vitamiini, mis üldse aitaks selle kaltsiumi viia sinna luudesse. Samamoodi C-vitamiini, sest kaltsium siis väga hästi nagu omastub, kui ta on seotud C ja D vitamiiniga, nii et näete, ikkagi ei ole niimoodi, et ühte asja võtame, et nüüd selle vilja sees on ainult üks mineraal ja tolle vilja sees on ainult üks vitamiin. Alati looduses on nad hästi mitmekesiselt ära segatud ja tavaliselt sellises kombinatsioonis, et see on võimalikult hästi meie organismile omastatav. Nii, aga vitamiinid ja mineraalid siis töötavad koos, nagu ma enne juba mainisin, eks ju, et üks on transporter, aitab teda viia kehas laiali ja teine on see, mis annab selle reaalse energialaengu. Nii et nad on igal pool tegelikult hästi olulised, mitte ainult immuunsuses, aga mineraalid ja vitamiinid, mis töötavad antioksüdantidena, näiteks aitavadki siis ära nagu tasakaalustada seda oksüdatiivsest siis seda nii-öelda vabade radikaalide poolt põhjustatavat siis oksüdatsiooni ehk siis kui vaba radikaal on plusslaenguga ja siis antioksüdant on miinuslaenguga, siis mida rohkem on meil neid miinuslaenguid, seda paremini nad seovad endaga neid siis vabu radikaale meie kehas, sest kui miinuslaenguid ei ole, siis need vabad radikaalid lähevad hävitama meie enda rakke, teevad raku katki ja rakk sureb. Nii et see on meie igipõline eesmärk. Kogu aeg toimub meie kehas võitlus, eks ju, et vabad radikaalid tuleb ära balansseerida, need kahjutuks teha. No vaba radikaale me hingame kogu aeg endale sisse, et kui te olete vähegi läinud kunagi, eks ju, õue ja tõmmanud kopsud õhku täis pärast päikesevihma, siis tunnete nii hea ja kerge on hingata, eks. See on sellepärast, et õhk on täis antioksüdantset laengut, ehk siis seda miinuslaengut. Aga kuna me elame sellises nagu üpris tasasel pinnal, eks, et siin on need äikesetorme aasta jooksul ikkagi võrdlemisi vähe, siis enamasti see õhk teataval määral jääb nagu siia seisma, eriti kui te jääte linnatingimustes, eks ju, siis on ta veel eriti sellest autotossust ja kõigest nagu nii neid vabu radikaale ikkagi paksult täis, et see on paras tegemine ennast siin nagu noore ja elujõulisena hoida, sest et kogu aeg me saame peale neid vabu radikaale, mis siis meie rakke nii-öelda tapavad ja põhimõtteliselt meie keha nagu vanaks teevad. Nii et vitamiinid ja mineraalid kindlasti on hästi olulised just aidata siis meie rakkude elutegevust hoida, aga ka nii-öelda siis rakkudel uueneda, et kui ongi läinud katki, kui ongi see vaba radikaalne nagu rünnak toimunud, et ta saaks keha siis uue rakku üles ehitada, et organism saab uueneda. Nii, siis südame-veresoonkonnale kindlasti hästi-hästi oluline. Sellepärast, et kõik see siis veresoonkond, see nagu torustik on vaja hoida, eks ju, ilusti seest puhas. Kui seal on midagi valesti, siis keha hakkab samamoodi, ütleme, maks hakkab tootma kolesterooli selleks, et päästa veresoone seinu, eks ju, et kolesterooliga need augud lapitakse seal ära. See niikuinii on põletikuline seisund, seal mingi kriisiolukord. Siis eks ju, mineraalid, esimene asi ongi, et kui me mõtleme, kus meil on kehas kõige rohkem mineraale, loomulikult luudes, hammastes on ju esimesed kohad, kus me seda näeme. Sest need on kõige siis nagu mineraliseerunud kohad, eks ju, et kõige tugevamad, jäigemad, kõige tihkemad ja ometigi isegi luudes on kuskil 25% vett, nii et ümardatult sedasi. Et ei ole nagu kuivad kohad seal päris. Aga üleüldiselt siis ka reguleerivad seda vee ja soola tasakaalu organismis, eks ju, et kui te vähegi natuke teate väetamisest midagi, eks ju, siis alati taimele ei tohi panna kangemat lahust, kui selle taime enda rakkudes ja seal sees, eks ju, ringleb, sest et muidu see kange väetise lahus siis tõmbab hoopiski taimest kõik need materjalid välja. Nii et enam-vähem nagu sihuke sarnane olukord toimub mõnes mõttes ka meie kehas. Et kui olete mingi asju söönud näiteks või ütleme ka hommikul esimese asjana te tõusete ülesse ja
ja lähete pissile, et siis on uriin on niisugune ikkagi tumedam, ta on värviline, aga see on sellepärast, et keha öö jooksul, eks ju, on filtreerinud läbi neerude päris palju verd ja sealt on päris palju neid jääkaineid kokku kogutud, pannud sinna põhide, nii et niipea kui luugi lahti teete ja siis tualetti jõuate, siis põis saab vabastada kõik need ülejäägid, eks ju, kõik need toksiinid, mis on sealt ära toodud, kõik elutegevuse jäägid, mis rakud on siis eritanud, eks, mis kuskilt on tekkinud. Nii et sealt te juba näete, et see on seesama nagu siis mineraalsoolade ja muude selliste asjade nagu siis balansseerimine toimub läbi selle. Joote ilusti vett peale ja läheb see olukord jälle kenaks ning järgmine kord võib kui päeva jooksul juba pissil käite, siis on ilusti sihuke lõhnatu, värvitu, et lihtsalt vesi, mis aitab hoida neerud töös ja keha puhastada. Nii, mis on siis toitainete roll? Nii. Probiootikumid, kasulikud bakterid, eks ju, et natuke juba rääkisime, et taastavad, nad on hästi olulised siis soolestiku mikrofloora osas on ju, et nendest probiootikumidest meile see mikrofloora moodustub. Nende roll on see, et nad aitavad toitu seedida, kui teil ikkagi pärast antibiootikumi kuuri see soolestik on võrdlemisi puhtaks tehtud kõigest, siis ega keha väga hästi ei saa sealt toidust neid toitaineid seni kätte, kuni see mikrokultuur on seal siis taastatud. Samamoodi on siis immuunsus seni maas, eks ju, et ja sellest, kui hästi meie soolestikubakterid tegelikult, kui hästi nad tunnevad ära, kes on nagu võõrsissetungija, kellel on halvad kavatsused ja milline osa on toit, vot sellest sõltub see, et kas teil on allergiaid või mitte. See tuleb ju samamoodi soolestikust, eks ju. Et tihti võibki juhtuda see, et kui keha on väga nagu toksiine täis või on mingisugune uus muteerunud väga salakaval bakter satub meile kõhtu, siis ei pruugita teha vahet, eks ju, et milline valk on nüüd see kurjategija ja milline valk on toit ja keha lükkab üles allergilise reaktsiooni mingite teatud toiduainete suhtes. Aga see on jah, sihuke immuun- ja seedesüsteemi kerge sihuke häire, et tekib alarm, sest keha ei oska selle võib-olla konkreetse valguga midagi peale hakata, kas puudub vajalik näiteks ensüüm, et seda lagundada või on lihtsalt immuunsus ülekoormatud, et ka sealt võib tulla see probleem, et käsitletakse toitu nagu allergia tekitajana põhimõtteliselt, ütleme siis sellise vaenlasena, mis siis organismis toob esile selle allergilise reaktsiooni. Aga kiudained siis, eks ju, toidavad neid meile kasulikke häid baktereid ehk neid probiootikume, aitavad parandada seedimist, sest kõik toimib paremini, kui meil on kiudained ja omakorda siis nad seovad ka endaga mürkaineid, et aidata neid soolestiku kaudu välja viia. Kes vähegi on kunagi Colovada soolestiku puhastuse programmi teinud, siis teab, kiudained väga-väga oluline, see on selle 4 päeva jooksul kokteili peamine koostisosa. Ja nagu ka ennem natuke jutustasin, aitavad seda veresuhkru taset nagu balansseerida, et see ei hüppaks nii hirmsasti. Nii. Mis on siis see kaasaegse toidusedeli nagu erinevus tasakaalustatud toiduga võrreldes? Ongi tegelikult see, nagu väga paljud toitumisteadlased ja toitumisterapeudid ja sellised valdkonna inimesed siis räägivad, et pole nagu teadaolevalt varem kunagi inimkonna ajaloos olnud sellist perioodi, kus me oleksime ülesöödetud, aga niivõrd alatoidetud. Ehk siis süüa on meil nagu suuremas külluses kui iialgi varem, teisest maailma otsast tuuakse meile kõik imeviljad kohale, aga me oleme oma toidu õppinud niivõrd radikaalselt ümber töötlema, ära mürgitama, et ära puhastama kõigest kasulikust läbi rafineerimisprotsessi, et me küll oleme söödetud, meie magu on täis mingit massi, aga selle kvaliteet on hästi-hästi madal, sest isegi pärast väga suuri nagu toidukoguste tarbimisi me oleme ikkagi alatoidetud, sest et me ei saa sealt neid vajalikke toitaineid kätte, sest lihtsalt ei ole sellega. Niisiis. Nagu saate siit, eks ju, selle skeemi pealt siis vaadata, et kui palju meil midagi nagu võiks olla
ja kui palju me siis tegelikult saame, eks, et kui me rasvasid vaatame, siis tegelikult me saame nagu pigem neid tahkeid ja küllastunud rasvu, mida meil võiks olla nagu hästi vähe selles menüü osas ja neid kasulikke rasvu, noh, so-so, et kes sööb igapäevaselt rasvast kala, väga tubli, et kindlasti mingeid saab ka nendest taimsetest seemneõlidest, aga siis on ikkagi mingid, mida ongi kõige parem näiteks kalast omastada, eks, et valkusid võiks olla 2 korda rohkem, süsivesikuid võiks olla mõnevõrra ikkagi vähem ja kindlasti vitamiinid ja mineraalid hästi olulised, eks ju, et neid võiks olla ka rohkem. Et me oleme natuke liiga alatoidetud, et ei saa kõiki neid vajalikke aineid tegelikult tihtipeale igapäevaselt kätte, mida meie keha vajab. Nii, ja siis siin veel kiire kokkuvõte on, et me rafineerime oma toidu, rafineerimine tähendabki siis sisuliselt seda, no võtame näiteks riisitera, selle kohta on hästi hea nagu vaadata, et me koorime ära kõik need kihid, erinevad nagu selle seemnekihid, et põhimõtteliselt siis selle riisitera ümber, aga see kest on mitte ainult kiudaine, vaid seal sisalduvad ka kõige nagu kasulikumad, väärtuslikumad vitamiinid, mineraalid, muud siuksed ained, mida me tegelikult vajame kõige enam. Ja siis me saame sellise ilusa valge riisitera, mis on lihtsalt lagundatakse otse süsivesikuks, aga seal ei ole mitte midagi kasulikku. Et ei sisalda neid mikrotoitaineid tegelikult, mida me võiksime sellest toidust saada. Ja niimoodi meil on varsti jälle kõht tühi, sest see süsivesiku energia põletatakse hästi ruttu ära ja siis see veresuhkur on jälle maha langenud ja siis me peame jälle hakkama sööma. Sama asi käib siis kiirtoidu kohta, eks ju, et ta on nagu pigem lagundatakse võrdlemisi ruttu süsivesikuks, läheb kasutusse, veresuhkur üleval, siis jälle varsti on veresuhkur all, peab jälle hakkama sööma. Et sama kiiresti, kui see teile seal kätte antakse, siis sama kiiresti on see ära põletatud, aga väga tihti seal enam ei ole ka neid kasulikke väärtuslikke komponente siis, eks ju. Et kui seal on mingi salatikene vahel seal burgeril, siis see on see väärtuslik osa, eks ju, et sai on lihtsalt sai ehk võrdub lusikatäis suhkrut, et pihv sõltub, mis kvaliteediga lihast on tehtud, kui palju teda seal ümber on töödeldud, et kui palju seal midagi veel sees on. Nii, et nii see kiirtoit tihtipeale läheb, eks ju, et kõik, mida on kuumutatud, ütleme siis üle 60 kraadi, siis tegelikult on sealt väga paljud asjad, mis seal võib-olla ka ennem veel olid, juba ära lagundatud, välja põletatud. Et vitamiinid hakkavad lagunema juba kuskil 42 kraadi juures ja sealjuures siis C ja B vitamiin näiteks on kõige kergemini lagunevad. Aga ka valgud ja ensüümid ja rasvhapped ikkagi üle 60 kraadi nad ei kannata, nii et mõelge selle peale, et on põhjus, miks vanasti inimesed lasid toidul pikalt haududa, aga madalal temperatuuril seal süte peal. Nii et see aitab kõige paremini seda pehmelt läbi küpsetada, seda toitu, aga ta ei hävita sealt kõike väärtuslikku. Nii et me sööme tihtipeale ka mõnevõrra valesid asju, vale koostisega asju, et mõni toiduaine lähed, võtad poest riiulist, vaatad, seal on selline keemiline list on koostisainete hulgas, et sealt poolest jutust ei saa arugi, mis seal sees kõik on. Ja kas see on kõik vajalik, et mitte kuskil ei ole ju tehtud selliseid regulatsioone, et kui sa ühe aine juba paned sinna toidu sisse, et siis neid ülejäänud 7 ei tohiks sinna panna, sest nad omavahel reageerivad, sest see on ikkagi keemia. On ainult reguleeritud, et kui palju igat ühte eraldi tohib toidus olla, aga jah, sellist nagu omavahelises kombos uuringuid või ka regulatsioone ei ole Euroopa Liidus küll vähemasti nagu seni veel ühtegi reeglistikku paika pandud. Ja sellepärast toidutootjad võivad siis sinna kokku segada, mis iganes neile tundub, et kasulikum on, et kuidas see paneb tarbijaid rohkem seda toitu ostma, et see meeldiks nendele paremini. Esimene asi, eks ju, naatriumglutamaat, mis petab aju ära, et teile tundub see toit väga-väga maitsev ja tahate seda järgmine kord kindlasti ka osta. Et see on siis E621. Et selliseid nagu keemilisi ühendeid, mis mängivad meie aju biokeemiaga ja tekitavad meil võib-olla vahel illusoorseid isusid ja ka seda nagu naudingutunnet, et neid on mitmeid ja toiduainetööstus on alati sammukene ees siis sellest nagu jällegi kontrollivast organisatsioonist ehk siis riiklikud igasugused
on see siis ühelt poolt võib-olla vahel ka Ravimiamet, eks ju, teise poolt seal vastav siis ministeerium, mis reguleerib, eks, et kogu meie seda müüdavat toitu, et mis reeglistik sinna kehtib. Niisiis, nagu paremalt poolt näete, eks ju, et kõikidest nendest kasulikest ainetest meil on tihtipeale pigem defitsiit. Ja samas on toiduga saadavad liigsed just kõik need asjad, mida me ei peaks sealt saama üleliia palju. Sool nagu naatrium, siis eksid naatriumit on tänapäeva inimese menüüs liialt palju ja naatrium üksi jällegi ei ole väga hea, kui me saame sellest üledoosi, et ta peab olema ikkagi kaaliumiga balansis. Et enam-vähem üks ühele on väga hea siuke tasakaal organismis naatriumi ja kaaliumi vahel. Nii, ja nagu siis ka eelnevalt juba natuke põgusalt mainisin, et kui te korjate omale siis sügisel kõik need viljad kokku ja pakite ära siis kas keldrisse või sahvrisse või kuhu vahet. Et seal külmas keldris need nii kartulid kui ka igasugused puuviljad ja muud juurviljad, nad säilivad, kui on head tingimused, aga juba mõne kuu möödudes tegelikult nad hakkavad oma seda toitainelist väärtust järjest kaotama. Et kõige parem säilitamismeetod ongi sellega võrreldes siis just külmutamine, aga vähe siis on ju neid, kellel on lõputult ruumi kõiki maailma vilju omale sinna pikaks talveks sügavkülma panna, et sügavkülmade nagu lisasügavkülma ost on eestlaste seas ikkagi nagu võrdlemisi populaarne, sest et saadakse selle väärtusest aru, aga lõputult ei mahu mitte kellelegi. Nii et ikkagi vahel käid ju ja võtad mingeid värskeid asju sealt puu- ja juurviljaletist poest, aga seal ei ole tavaliselt juures kirjas, et kas need tšiiliõunad, mis siia meile lettidele jõuavad, eks, et kas nad on eelmisest või üle-eelmisest hooajast, et võib-olla nad on juba 2 kuud, 2 aastat kuskil laos seisnud ja nii nagu seda säilitusaineid ja kõike sellist välimust hoidvaid neid keemiaid täis pumbatud, et välimuse poolest ta näebki hea ja värske välja, aga reaalsust seal sees me ju ei võta seda keemilist analüüsi iga kord, kui me uue õuna ostame, eks ju, et vaadata, kas ja mida seal veel on. Et kõik see aeg, mis siis nii toorilt ära korjamine, transport, küll seal nendes gaasikambrites küpsetamine, et kõik see tegelikult, kuni ta siis ükskord sinna poeletile sulle jõuab ja siis sinu koju ja millal sa seda siis ükskord sööma hakkad, et see teekond võib muide olla palju pikem, kui me seda tavapäraselt arvame. Nii et ka see on üks põhjus, miks soovitatakse süüa pigem oma kodukoha raadiusest neid vilju, sest et esiteks on piirkondlikult inimese organism läbi eelnevate põlvede kõige paremini kohastunud just mitte ainult nagu füüsiliselt, aga ka sellest siis nagu bakteriaalse valiku nagu vaatepunktist just selle piirkonna siis toidu nagu seedimisena. Ehk siis me ju saame ka oma selle bakteriaalse koostise kaasa oma vanematelt ehk oma emalt, kui me siis sünnime niimoodi, et vastavalt sellele moodustub meie igaühe unikaalne siis bakterite koos sümbiooseks, et mis meil soolestikus, kes armastavad elada ja kui palju seal kedagi siis on, et just neid erinevaid bakterite kultuure. Nii et see on ikkagi läbi põlvkondade ka kohastunud selle oma kodupiirkonna siis tüüpilistele siis viljadele ja nende seedimiseks. Nii et ei ole alati see eksootiline lõunamaine vili kõige parem, kui te olete vähegi kunagi reisinud lõunamaadesse ja päriselt söönud seal otse nagu värskelt korjatud neid vilju, neil on hoopis teine maitse tavaliselt. Nii et juba sellepärast, et nad jõuavad päriselt puu otsast saada ennem küpseks, kuni nad siis müügiks või toiduks korjatakse. Aga kuidas siis seda olukorda lahendada, et mida me peaksime tegema? Vaatama näiteks ühelt poolt, et see vesi, mida me joome, oleks mineraalide rikas. Kui seda ei ole, me saame alati sinna omalt poolt lisada veel mineraale, sest et kõik, mis meil kuskile peab jõudma organismis, see kõik vajab transpordiks ka vett. Ilma veeta mitte midagi kuhugi ei jõua. Nii et kui te tahate, et see
mida te juurde võtate või ära seeditakse, et liiguks esiteks punkt 1 läbi soolestiku seina üldse, et seal jämesooles enamasti on see koht, kus kõik toitained siis omandatakse, siis nad peavad olema selleks ajaks, kui nad jämesoolde jõuavad piisavalt pisikeseks töödeldud ja teiseks peab olema vett, mis transpordiks nad läbi soolestiku seina. Ilma veeta nad ei liigu sealt ja nad ei liigu ka sealt kuhugi mujale edasi. Ehk siis vesi on see, mis hoiab selle vere elastsena ja veri aitab siis transportida. Jällegi, veri viib kuskile sinna, näiteks varvaste juurde, eks ju, aga siis veresoontest peab see minema jällegi kudedesse ja läbi selle koe siis jõudma kõikidesse nendesse rakkudesse, kõik need mikrotoitained siis. Nii et kui te midagi plaanite siis juurde näiteks veele panna, siis vaadake, et see ikkagi seal vees nagu ära ka lahustuks, eks, et kui jäävad suured mingid mineraalsed tükid, siis kuidas peaks teie keha sellega toime tulema. Järgida kindlasti siis enda organismile sobivat seda toitumise režiimi, et ei oleks üks toidukord päevas ja see kestaks hommikust õhtuni, et pidada toidukordade vahel vahet. Kindlasti, mida regulaarsemalt te suudate süüa, seda paremini on teie organism juba kohastunud, et teatud kellaaeg päevas jõuab kohale, siis teab, et aha, nüüd on söök varsti tulemas. Siis võtta vajadusel lisaks siis neid toidulisandeid, mis aitavad teie konkreetset vajadust katta. Ehk siis, kui te teate, et teie nagu menüü on sihuke teatavas suunas ühekülgne, et sinna oleks vaja mingeid konkreetseid vitamiine lisada, siis lisage neid sinna. Võtke siis seda juurde, et teie organismil oleks tagatud see igapäevane vajadus ja ta saaks ennast uuendada, ta saaks ennast elus hoida, sest see pikas perspektiivis tasub ennast ära. Nii, vähendada kindlasti seda valget soole ja suhkrut. Suhkrut saab, ütleme, seda magusust on võimalik saada nii paljudest eri kohtadest, näiteks kas või kuivatatud puuviljad annavad selle kommi asemel selle nagu magusa tunde, eks ju. Et kasutage pigem mett, mida naturaalsemad asjad, seda paremad, et vältige glükoosisiirupit, et ärge ostke selliseid toite, sellepärast et see on otse teie diabeeti. See jätab vahele teatud etapi, kus maks peaks suhkrut lagundama, ta läheb otse verre, ta on hästi-hästi kiire süsivesik, koheselt kasutusele võetav, aga seda väga palju kasutatakse näiteks jäätistes, igasugustes maiustes, et see on nagu sihuke väga populaarne nagu suhkru asendaja, aga see ei ole teie tervisele väga hea, sest et ta hüpitab seda veresuhkrut niimoodi, et teie pankreas läheb lõpuks lolliks ja leiate ennast olukorrast, kus olete süstiv narkomaan, sest peate igapäevaselt siis insuliinisüste tarbima, et ma ei soovita seda teha. Soovitan glukoosisiirupit vältida toidus. Jälgida seda, mida te sööte, mida te ostate. Nii et sööge võimalikult palju naturaalseid asju, ehk siis konkreetne vili, tehke sellest ise mingi toit, nagu mida originaalsem, selles mõttes algupärasem on see materjal, millest omale süüa hakkate tegema, seda rohkem on seal siis seda nagu väärtuslikkust sees veel. Et kui võtate bataadikoorid ära, lõikate ise need pulgad sealt, panete näiteks ahju seal küpsema vaikselt, siis see on palju väärtuslikum kui see, kui te nüüd juba läbi praetud ja fritüüritud ja uuesti külmutatud need friikad sealt pakist siis sinna veel uuesti õli sisse valata, et seal ei ole enam mitte midagi peale selle kiire süsivesiku. Nii et jääte kõigest kogu sellest ülespektrist ilma. Et väärtustage enda tervist ja iseennast nii palju, et te olete väärt seda, et natukene võib söögi tegemisse väikse panuse rohkem anda. Aga pikas perspektiivis see väga tasub ära, sest et kõik need investeeringud, mis te iseenda tervisesse täna teete, olles võib-olla teadlikumad, see annab teile pikemaks ajaks elujõudu ja pikemaks ajaks seda nagu elukvaliteeti. Et lõpuks jah, vahest mõned inimesed naeravad, et ega siis tervelt surra oleks ka narm ja mitte keegi ei tea, millal me sureme. Aga kui sa pool elu pead veetma nagu haigena ja kogu aeg mingite terviseprobleemidega võitlema, siis mis elu see ikka on? Et pigem elage nii, nagu jaapanlased elavad. Kaua ja hästi. Kunagi oli üks vene film, kus pärineb see tsitaat, et žit хорошо, aga хорошо žit даже лучше. Nii et miks mitte võtta see oma elu deviisiks. Nii. Selleks, et korvata siis seda toitainete puudujääki ja ongi Coraglab kokku pannud väga
lihtsasti kasutatava sellise komplekti, mida saab siis võtta kasutusele ja kui sa tunned, et ma ei tea, poolest päevast juba energia on maas, ei jaksa, oled väsu, tahaksid olla efektiivsem, võib-olla ka ei jaksa enam trenni minna, lihtsalt taarud peale tööd koju, eks ju, et viskad diivanile pikali ja soovid, et keegi teine sulle süüa teeks näiteks. Et osake märgata neid märke siis nagu kehasignaale, eks ju, et kus on midagi puudu, et alati, kui kuskilt midagi laguneb, küüned on haprad, on ju, et nahk ei ole kvaliteetne, ei ole sile, sihuke puhas, on ju. Ma ei tea, juuksed on lühikesed, katkendlikud, õhukesed, on ju. Et tegelikult keha annab meile neid märguandeid päris palju, et mille järgi saab seda võtta. Alati on võimalik minna ka laborisse, eks ju, lasta teha neid, kas siis vereanalüüs või spordiklubide juures on ka muud sellised tihtipeale teenusepakkujad, et saavad vaadata, et kuidas keha sihuke üldine seisukord on, et kas on millestki puudus. Nii et väsimus on kindlasti sihuke üleüldine selline nagu jõuetus on esimene märk sellest, et teil tegelikult on nagu energiaallikaid puudu, ehk siis vitamiinid, mineraalid esmajärjekorras, aga tihtipeale ka see aminohappeline puudujääk, sest et kui me räägime, et aminohappeid on üle 20, siis reaalsuses meie keskmine lääne dieet, eks ju, mida me igapäevaselt võib-olla seal sööme, hommikul pudru ja lõunaks praad, eks ju, et õhtul seal veel, kes mida võtab, et see sisaldab kuskil 3-4 erinevat aminohapet, mida me siis tegelikult saame. Ja see ei ole piisav. Me sööme üpriski küll nagu ülbaliselt, ei vahelda seda nagu niivõrd ja kõige klassikalisem sihuke eestlase menüü on ikkagi, eks ju, kartul, liha ja siis mingisugune kaste seal kõrval ja nipet-näpet võib-olla salatit ka, on ju. Et me sööme tegelikult võrdlemisi nagu ikkagi väheselt neid värskeid vilju, mida me võiksime võib-olla rohkem tarbida. Nii et need 6 toodet on siis võetud just sedasi, et nad kataksid ära kogu selle laia spektri, et nii aminohapped, vitamiinid, mineraalid, rasvhapped, et probiootikumid, et kõik oleks nagu kaetud, et me saaksime niisuguse täiusliku spektri ja see ei ole mõeldud nagu menüü asendamiseks, vaid see on mõeldud just ennekõike siis nende nagu puudujääkide korvamiseks. Aga tehtud nii lihtsaks, et kindlasti kõik nagu need valdkonnad oleksid kaetud, et kui teil üks on võib-olla korras, aga seal mingeid teisi toitaineid on puudu, et kellel kuidas, aga et need saaksid niimoodi korvatud, et saaksite tunda ennast hästi. Niisiis, looduslikud, fütonutriendid, fosfolipiidid, eks ju, polüküllastumata rasvhapped, see on see PKRH, omega-3 ennekõike siis. Probiootikumid, mineraalid, et see on see, mis siis nendes kõikides toodetes siis kokku sisaldub. Et nende võtmise jaoks on skeem seal spetsiaalne sihuke brošüür kaasas ja ei pea mitte midagi ise välja mõtlema. Ja selle eesmärk ongi siis olnud see, et te saaksite kõik toitained ja et see oleks just siuke nagu terviklik lähenemine, et ei pea sinna rohkem enam midagi juurde võtma, et seal on juba kõik olemas. Väga lihtne, eks, et sa tead, mida sul vaja on ja sa võtad selle ühe komplekti ja see katab sinu selle kuu nagu siis vajadused, et ei ole niimoodi, et ühed vitamiinid on, aga teised on nagu puudu, et seal on nagu siuke lai spekter. Mineraalid, probiootikumid, kiudained, omega rasvhapped ja kõik muud sellised, eks ju. Kõik on nagu ühe või teise tootega kaetud. Vaatame neid tooteid natuke lähemalt. Alfa on võib-olla siin suupärasemalt siis eesti keeles tuntud ka kui lutsern. Et see tähistab seda sama taime. On lihtsalt erinev nimetus. Et kas on ladinakeelne või eestikeelne ja lutserniidusid täiesti vabalt muide tihtipeale toidupoodides seal mungoaidude kõrval karbis siuke sasipusa selline idustik on seal, et saate osta ka niisama ja miks mitte seda panna kas või leiva peale või süüa seda siis salatina kõrvale. Aga lutsern on üleüldse hästi-hästi selline kasulik taim. Tema juur muide läheb kuskil 10 meetri sügavusele, et ta ammutab ikkagi sealt maapõuest väga palju neid kasulikke materjale ja sellepärast on tal võrdlemisi lai ka see vitamiinide spekter,
aga ka päris nagu arvestatav siis varu erinevaid mineraale sisaldub alfalfas. Ja mitte vähe oluline ei ole see, et kõik need asendamatud aminohapped, eks ju, ehk mida me peame toidust saama, mida meie keha ise kuidagi ei sünteesi. Vot need on kõik alfalfas olemas. Nii et see on ka üks hästi oluline põhjus, miks minu kass saab iga päev alfalfat koos oma konserviga, sest ma tahan, et ta tunneks ennast hästi, sest ka kassil on vajadus aeg-ajalt muru närida, mul seda muru talle siin korteris pakkuda ei ole ja et ta mul toataimi ära ei äraks, siis selleks annan ma talle iga päev söögiga koos siis seda alfalfat ja ta väga hea meelega selle limpsib ära, et ta isegi ei tunne huvi minu toataimede vastu. Et tal on nagu kõik olemas. See aitab hoida veresuhkrut kontrolli all ja ka seda halba kolesterooli, et seob siis endaga. Parandab ainevahetust, ta on väga klorofüllirikas ja kuna ta sisaldab ka palju mineraale ja vitamiine, siis nagu välja toodud, suurendab töövõimet, ehk siis ta annab teile lihtsalt energiat. Nii et üks väga suurepärane taim on see alfalfa ja siin selles tootes ei ole mitte ainult siis nagu see lehtede pulber, aga ka kuivatatud mahl ehk siis selle nagu taimemahla essents nagu. Nii et need koos toimivad niimoodi, et ta muudab selle toote palju efektiivsemaks. Siis spirulina, mis on samamoodi hästi laia siis selle aminohappelise skaalaga. Ta on veetika ja bakteri vaheline selline olend või kuidas teda peaks siis nimetama. Ja tõesti asendamatu selline taimse valguallikas, et ta on hästi-hästi toitev. Et kui te vähegi tunnete, et te tegelikult ei söö kvaliteetset toitu igapäevaselt, ükskõik mis põhjusel, et kas teil ei ole nagu finantsiliselt võimalik või teil on nagu selline töö, et see ei võimalda siis kvaliteetset toitu näiteks süüa, eks ju, et või mis iganes elustiil, et spirulina on kindlalt selline asi, mida võib alati juurde tarbida, aga võtke teda taaskord koos toiduga, siis ta omastub paremini ja tal on väga mitmekülgne siis selline nii-öelda siis organismi elutegevust toetav võime, et ta aitab hapniku ringi vedada, eks ju, tugevdab rakumembraane, ta annab seda taimset valku, siis, mis on muide kordades kergem organismile omastada kui näiteks loomne valk ükskõik lihast või kuskilt. Nii et väga väärtuslik taim. Super nagu klorofülli allikas ja lõppude lõpuks me ju sööme taimi selleks, et saadagi kokkuvõttes sealt seda klorofülli. Nii et siin on see olemas kõik koos ja premium klassi spirulina, ehk siis ta on väga-väga-väga kvaliteetne. Nii et tõesti soovitan. Siis superfloora on tarkade probiootikumide sümbiooset. Tegelikult võib superfloorat nimetada isegi mitte probiootikumix, aga sümbiootikumix, sest et siinsetes nagu kapslites on ühelt poolt sees need samad bakterid ehk siis probiootikumid, aga teisalt on sinna juurde lisatud ka prebiootikumid ehk siis seesama kiudaine ehk nende bakterite toit ja see tagab selle, et need bakterid on kauem selle kapsli sees elusana. Sest et kui teile telekast reklaamitakse, et näiteks Actimel, eks väga hea nagu nende kõhubakterite allikas, siis see sõltub ikkagi sellest, kui kaua on sama sealt tootmisliinilt tulekust läinud aega mööda, kuni ta on sealt ladustatud, transporditud, siis poodi ladustatud ja millal ta ükskord sinna riiulisse müüki jõuab ja kui te selle koju viite, siis millal te ükskord päriselt selle ära tarbite. Et need bakterid seal on elusad kuskil nädal aega umbes. Kui see protsess on olnud nagu pikem, siis ei pruugi väga palju neid probiootikume seal selle Actimeli sees enam olla, et see on lihtsalt niisugune näide, et see ei ole nagu otseselt nüüd ainult Actimeli kohta, vaid ka kõik muud sellised piimatooted, mida reklaamitakse siis kasulike bakterite allikatena. Et siit lihtsalt teile võrdluseks näide. Superfloora ehk siis üldse nagu, kui te kapsliga võtate mingeid probiootikume, alati tühja kõhuga, ja enne sööki vähemasti hea oleks kuskil pool tundi. Oluline on see, et maamahl ei erituks niimoodi aktiivselt ehk keha ei arvaks, et te olete sööma hakkamas, sest kapsel on antud juhul nagu selle probiootikumi kaitseks mõeldud. Et eesmärk ei ole mitte makku saada neid baktereid, vaid nad peavad elusana ja tervena liikuma sealt maost ja maamahlast edasi mööda
ja jõudma sinna kuskile peensoole tagaotsa. See on peamine koht, kus meil see bakteriaalne kultuur elutseb. Vot seal peensoole nagu tagumises jupis, seal on siis see, kuhu ta peab välja jõudma, eks ju, aga meie soolestik on nagu mitmeid meetreid pikk. Teekond on raske ja konarlik, nii et Superflora on küll selline toode, ehk siis üleüldse igasugused kapseldatud probiootikumid alati võtta tühja kõhuga ja alati kapsliga, et saate kõige rohkem sealt seda siis kasulikku osa kätte. Aga immuunsus, eks ju, toidu seedimine, need on peamised siis nii-öelda ülesanded meie kõhus elavatele nagu kasulikele seedebakteritele. Immuunsuse all siis käib ka seesama soolestikku sattuvat nende patogeensete bakterite eest teostatav kaitse, ehk siis niipea, kui need võõrsissetungijad tulevad, siis meie probiootikumid asuvad kohe võitlusesse meie eest, et neid kahjutuks teha. Aga ja, kui pole baktereid, seedimine on häiritud. Tahate oma seedimist parandada, siis kindlasti probiootikumi kuur on nagu see esimene asi, mida võiks teha. Mida parem on olukord meie kehas sees, seda ilusam näeb välja ka meie nahk ja kõik on omavahel seotud. Siis letsitiin. Letsitiin hästi-hästi oluline see fosfolipiidide allikas. Rakumembraanide peamine ehitusmaterjal, eks ütlesin, et rakumembraanid on tehtud rasvast. Siis kuna aju on 60% rasv ja sellest väga suure osa, olulise osa moodustavad just needsamad siis rasvhapped ja fosfolipiidid, siis sellepärast on ka letsitiin näiteks hästi-hästi oluline ka tarbida. Et saada päevas vajalikku sellist letsitiini kogust, sest letsitiini võib olla mitmeid allikaid, soja, päevalille, seemned näiteks, siis muna, et muna peaks sööma kuskil 3-4 tükki päevas ära, siis saame sealt selle vajaliku letsitiini koguse kätte, mis tegelikult meie organismi iga päev tahaks kasutada. Nii et maks on kindlasti see koht, mida letsitiiniga saab toetada taaskord, et maksas letsitiin töötab nagu seep, et aitab puhtaks pesta maksa siis üleliigsetest võib-olla kogunenud toksiinidest, võib-olla sinna tekib mingid koekahjustused, et see hästi-hästi palju maksa aitab, nii et kes on võib-olla kauemalt koralliklubis, siis Fandetox teed olete ehk joonud või vähemasti kuulnud sellest, et Fandetox teed saab võtta siis, soovitab võtta õhtul ja koos letsitiiniga ta annab kõige-kõige parema nagu resultaadi. Et ühelt poolt see tee aitab maksa nagu kaitsta ja teiselt poolt letsitiin siis, nagu ütlesin, nagu seebiga puhtaks pesta, et nad töötavad väga hästi koos, sest et maks on ka see koht, mis väga-väga palju vajab rasva. Maks ja aju. Ja maksaga seotud on näiteks teie nahk. Ja kui te tahate nahka saada ilusamaks, siis toetage maksa. Need on omavahel seotud. Aga kui teil on rasvhappeid, fosfolipiide, teie mälu paraneb, eks ju, et aitate hoida ära Alzheimerit, igasuguseid muid asju, mis võivad tekkida. Ja kindlasti ka, nagu ma enne seletasin, eks ju, et närvirakkudele on rasvu vaja, nii et väga kasulik jälle. Nii, siis Omega 360 on siin küll see vana toote pilt, sest et uut presentatsiooni ei olnud veel saadaval, aga tegelikkuses on siis see Omega 3 DG on juba uus toode müügil ja kui te nüüd lähete endale võib-olla seda Nutripaki klubist ostma siit Tallinnast, siis see õige uus toode on juba seal sees ja ta on siis taaskord jälle veelgi efektiivsemaks tehtud, leitud uus lahendus, kuidas need rasvhappeid siis saab sinna kapslisse panna niimoodi, et nad on nagu veelgi suuremas kontsentraadis, ehk siis neid on nagu rohkem seal neid kasulikke rasvhappeid, et kui sinu Omega 360 sisaldas 60% rasvhappeid, siis seal uues tootes on 65%. Nii et natuke rohkem väärtust teile ja samas võrreldes eelmise tootega siis odavama raha eest. Nii et aitäh, Coral Club, jälle hoolitseb meie eest, alati leiab turult kõige innovatiivsemad tootjad ja kõige paremad tooted ja toovad meile siis siia tootevalikusse, nii et pidev selline uuendamine käib, et koralliklubi kliendina teate, et alati saate nagu kõige parema, mis võimalik. Aga ja, asendamatu jällegi nagu toitaine, sellepärast, et ka neid polükülastumata rasvhapete Omega 3 meie keha ise ei tooda. Küll aga on organismil päris suur vajadus selle järgi iga päev. Nii et kui teie menüüs ei ole igapäevaselt rasvane kala, kus te võiksite saada siis neid samu rasvhappeid, siis
tõesti ma soovitan selle ühe kapslikese lihtsalt võtta koos toiduga, et tagate selle, et aju töötab, maks töötab, nagu teie keha on mingigi koguse seda saanud. Et kui te saate seda nagu toidust juurde, sellest ei juhtu mitte midagi, organism leiab kohe, kus seda ära kasutada. Nii et sellepärast ei pea muretsema. Samamoodi need omega-3 rasvhapped on hästi-hästi olulised veresoonkonna siis tervise hoidmisel, sest et omega-3 aitab ära lagundada ja lahustada just sedasama kolesterooli, mis võib-olla on meile toidust liiga palju tekkinud, eks kui keha on hapestunud, maks toodab ise seda veel juurde meile kaitseks, et kui seda kolesterooli seal veres ikkagi väga palju on, sest et võib tekkida trombioht, kui seda seal nagu veresoone, eks ju, seinte külge niimoodi palju koguneb, et siis omega-3 aitab seda veresoont hoida siis nagu puhtamana, et see veri saab seal rahulikult voolata ja ei kogune sedasi nagu troppi, eks ju, et kõik me teame, et see ei ole väga tore, mis siis juhtub, kui tekib insult või infarkt, eks ju. Et parem mitte. Kindlasti omega rasvhapped toetavad ka ajutööd, eks ju, et aitavad hoida meid terava pliiatsina ja jällegi, kuna rasvhapped on, eks ju, kõikide rakkude nii-öelda siis komponent ehk siis koostis, siis ta aitab hoida nahka sellise nagu vetruvana ja kui meil nahk on vetruv, eks ju, siis seda nagu nooremad ja ilusamad välja näeme, eks ju, et ma ei tea, kuidas meestega, aga naised kindlasti nagu oskavad seda väärtustada, et miks mitte. Ja seda läheb tõesti igal pool vaja, et kõik meie keha nagu vajab seda omegat, silmad ka samamoodi näiteks, eks ju, et ta aitab hoida meie organismi tervena. Nii, aga korralmain siis maailma väikseim ja mugavam veefilter, ma pean ütlema, sellepärast, et no ükskõik kuhu lähed, et see väike pakikene mahub sulle ikka käekotti ja sa saad alati teha omale kõige paremat vett, mis üldse võimalik. Ta annab siis meile 69 erinevat mineraali, aga kaltsium, magneesium, kaalium on siis võib-olla need peamised. Ta muudab vee struktuurseks, struktureerib ära, ta muudab ta alusaliseks, ta annab kuskil -150 laengut, seda antioksüdantset laengut, mis siis aitab võidelda nende vabade radikaalidega, nagu ma ennem seletasin. Muudab vee pindpinevust, et seda saaks organism paremini vastu võtta ja vastavaks siis nii-öelda meie keharakkudes oleva vee pindpinevusega, et saaks liigelda siis läbi limaskestade ja kuni sinna rakku välja see vesi kiiremini ja paremini. Ja ta siis aitabki balansseerida seda, et kui palju ja mis mineraale meil organismis on ja kus kohas. Ja lisaks muidugi parandab vee maitseomadusi, aga mitte ainult vee, et te võite seda panna ka näiteks veini sisse, teha pimetesti, eks, et valage 2 pokaali seesama vein ja pange ühte korralmain, laske tal seal paar minutit toimetada, tõmbab kõik toksiinid endasse ja annab sinna mineraalid ja siis tehke pimetesti, teadmata kummas siis korralmain on sees olnud, et te saate ise maitsest aru, kumb on mõnusam. Lihtsalt siuke väike soovitus, võite katsetada, peaksitegi katsetama, alati on hästi põnev ise kõike enda peal katsetada, vaadata järgi, kas on nii, kas toimib, kas elu läheb paremaks, kui lubatud tooteid tarbida, et kas tunnete ennast rohkem energias olevana. Aga võtaks siis selle pika jutu kokku, et Nutripakk ongi mõeldud toidusedeli rikastamiseks siis, et anda just neid orgaanilisi looduslikke toitaineid lisaks, et siis ära tasakaalustada seda, kus meie menüüs on võib-olla puudujääk, et me ei saa kõiki vajalikke asju kätte. Ta on hästi kõrge biosaadavusega, organismil on kerge neid aineid vastu võtta ja ta on nagu niisugune tasakaalustatud siis spekter, mis ongi mõeldud nagu kõige tüüpilisemate meie lääne dieedi nagu puudujääkide korral. Absoluutselt kõik komponendid on looduslikud ja korralklaabi siis proovibki üha enam seda nagu kompleksset lähenemist pakkuda, et kõik oleks nagu läbimõeldud, kuidas üks programmi need eri tooted koos töötavad. Selleks on Terviseakadeemias seal koos teadlased ja arstid ja seda vaadanud siis, et kuidas kokku pannes kõige paremad resultaadid tulevad.
Igas komplektis on juures ka selge selline eestikeelne juhend, et mida, millal, kuidas võtta. Ei pea ise midagi välja mõtlema. Komplekt on alati soodsam osta, kuskil circa -10% ja alati on nutikam läheneda tervisele terviklikult, nagu kompleksselt, et kui sul on nagu 5 vitamiini võib-olla puudu, et kui sa seda ühte juurde paned, siis seda ühe puuduse likvideerib ära, aga need ülejäänud 4 on võib-olla ikkagi puudu. Et sa ei pruugi sellest ühest tabletist nagu saada veel elus nagu nii suurt sellist vahet, et see oleks tõsiselt nagu ka tunda, et nüüd ma olen nii palju tervem või et nüüd ma tunnen nagu nii palju sellist. Kui te lähenete kompleksselt, siis alati on teil parem resultaat. Neile, kes on Koralli klubi registreerunud liikmed, ehk siis kes on omale e-poodi selle kasutajakonto teinud, siis neile kehtib koheselt 20% soodsam klubi hind, nagu näete, ja annab siis sellele komplekti ostjale 57 boonuspunkti. Neile, kes ei taha olla kuskil e-poodide nimekirjas, ei taha omada kliendikontot, siis saate maksta 20% kallima hinna, aga säilitada oma anonüümsuse ja saate ikkagi selle komplekti kätte. Nii et kellele, kuidas ja mis. Kliendikaardiga ühtegi kohustust ei kaasne. See kliendikaart on põhimõtteliselt virtuaalne. Teil ühtegi plastikut sinna rahakoti juurde ei lisandu. Aga saate siis alati e-poest mugavalt osta oma konto alt, teenida boonuspunkte, mis annavad teile ühel hetkel tasuta tooteid. Nii et miks mitte? See ei maksa mitte midagi, see ei kohusta mitte millekski. Ja ma ei teagi, ma ei oska ühtegi nagu negatiivset poolt selle kohta välja tuua. Et täitsa nagu tavaline kliendikaart, et meil on igalühel kõiksuguseid kliendikaarte, et kas me käime raamatupoes või käime toidupoes või käime kingapoes, et on elementaarne, et meil on seal sooduskaardid tihtipeale, mida me võib-olla suhteliselt vahelduva eduga kasutame sõltuvalt, mis poe oma on, et miks mitte omada sellist tasuta kliendikaarti. Ehk siis lihtsalt kliendikontot, jah. Nii et Nutriback soovib anda teile tervise läbi looduslike lisandite. Aga mina tänan teid kuulamast ja järgmiste kordadeni.